بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Булай суал геле, даимде де, гьар йылда имамлар даимде де жавап да бере шогъар, шу къабурланы халтасын чалма яраймы экен деп. Булай жавап да бериле, шола гьар йылда шо сорайгъанла айта, халтасын чалма яхшы тюгюл, яхшы гёрсетмей китапларда. Халтасын къойма, къоягъан кюйде айта бизин имамларыбыз, алимлерибиз. Озокъда, къабурланы ирив юрютме, таза юрютме, гьюрметин этме оьлгенлени, о ирив зат, герекген зат. Тек гьюрметин этемен деп адамлар бирлери бираз артдырып йибере, бираз артыкъ этип къоя гьюрметин, гьар затны оьзюню гьюрмети бар. И гьюрметин этебиз деп бир-бир оьлгенлени, бир-бир къабурланы уьстюне уьйлер тургъузма башлай, бирлери йыртыллавукъ къалайдан калпаклар этме башлай, исраф этме башлай, уллу сынлар салма башлай, мрамордан сынлар этдирме башлай. Ону пайдасы ёкъ, заралы болмаса тюгюл этген адамгъа. Оьлген адамгъа чы, озокъда, Аллагьу Таала гечер, иншааллагь. Тек ондан сонг гелелер, о затланы этелер огъар деп, ондан пайда ёкъ, ондан зарал болмаса тюгюл, пайдасы болмажакъ. Неге десенг, исраф этилине акъча. Биз къарасакъ, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабларыны къабурларына таза да болуп, бирисини бир калпагы да ёкъ, бирисини бир заты да ёкъ. Ташлар турадыр салынып къабурларда. Чинк де Аллагьу Таала макътагъан халкъдыр о халкъ Аллагьны алдына. Шолай бизге де къаст этме герек таза юрютме, гьюрметин берме оьлгенлерибизни, сыйлама оьлгенлерибизни тек шариат айтагъан кюйде, динибиз гёрсетген кюйде. О чалагъан затлар булан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан, оьлген адам сав адамны йимик, оьлген адам сав адамны йимик эшите дей, зарал бола дей шогъар да. Сав вакътисинде зарал этсенг, нечик бола зарал шогъар? Шо кюйде оьлген сонг да зарал бола дей шо адамгъа. Шо биз чалагъан затланы къавгъасы да, шо биз урагъан, токъалайгъан ерни де, шолар бары да зарал эте оьлген адамгъа да. Ону учун ярамай оьлгенлерибизге шо кюйде зарал этме, ирив этебиз деп. Ирив этип турмайбыз биз. Биз турабыз шолагъа зарал этип. Озокъда, ёлда гирме ери ёкъ буса, къабургъа ювукъ барма кюй ёкъ буса, халтаны уллулугъу булан, оьсмеклиги булан, о затны ярай тайдырма. Амма уьстюне, тёбесин, къырыйларын, бар ерисин алма, лучше къойса. Лучше къойса, неге десенг, шо дей, алимлер айта, шо чыкъгъан халта да дей, яшыл халта да дей, шо да тасбигьлер эте дей Аллагьгъа. Шо да тасбигьлер эте дей Аллагьгъа, шо да эсгерип тура дей Аллагьны. Бундан, бу Аллагьны эсгерем дегенден адам англама герекми буса, мен огъар янгыдан немелер чачаман деп, халталар чачаман деп, о да дурус болмажакъ. О да болажакъ, ошайгъанлардан болажакъбыз биз жугьутлагъа да, насарагъа да. Олагъа да ошама бизге ярамай, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Гётерме де ярамай къабурну оьрге. Къабурда ятгъанланы оьрге гётерме де ярамай. Нечик гётерме? Олагъа тилеп башлама, оланы бек сыйлама. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, мени гётермегиз дей, христианлар Иса алейгьиссаламны гётерген кюйде. Айтыгъыз дей, мен къулман, Аллагьны элчисимен деп. Дагъы да айтылма герекген затлардан, ид намазлардан сонг, ид намаз болгъанча адамлар къабурлагъа чаба бары да. Къабурлар оьлгенлени еридир. Къабурлар ид этеген, байрам этеген ер тюгюлдюр. Байрам этеген ердир бизин оьзюбюзню ожакъларыбыз, биз сав адамлар турагъан ерлер, бир-бирин къутлама, бир-бирине барма, бир-бирине зиярат этме. Муна одур байрам. Байрам болмас къабурланы ичине. Къабурланы ичи пашманны еридир. Адамлар эсгереген кюйде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, «Ала фазуругьа», дей, айта. Муна гьали зиярат этигиз дей къабурланы. Не учун? Эсгереген кюйде ахыратны, эсгереген кюйде къабур яшавну, женнетни, жагьаннемни. Амма о гюн ид, бизге Аллагьу Таала байрам этип берген гюнню къабурларда йибермеге тийишли гёрсетмей шариатыбыз бизин, дурус гёрсетмей. Дагъы да тилев бар о тургъузгъанлагъа, уллу къабурланы уьстюне уллу уьйлер этгенлеге, олар, олай, о кюйде олай затлар этилме бизин шариатыбыз гёрсетмей. Бизин шариатыбызда яратылынмай. Биз гёребиз, адамлар барып, ону айлана къырыйына таваф эте, о сынны сыйпай, ондан берекет излей, ону топурагъын элте уьюне, бир-бир адетлер этебиз деп, олагъа тилеме башлай. Олагъа тилемеге башлай. Муна о затлар бары да ярамай. Аллагьу Таала Къуранда не дей? «وإن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم». Сиз олагъа тилесегиз де, дей, сизин дуаларыгъызны, сиз тилейген затларыгъызны олар эшитмей, дей. «وإن سمعوا ما استجابوا لكم». Олар эшитсе де, дей, сиз тилейген затланы олагъа, олар жавап бермежек, дей. «ويوم القيامة يكفرون بشرككم». Амма къыямат гюн, дей, сиз этген ширкге, сиз этген ортакъчылыкъгъа Аллагь булан, сиз тилеген затлардан олар арек болажакъ, дей. Олар айтажакъ, дей: «Биз, сиз бизге неге тилейдигиз? Биз чи бир зат да берип болмайдыкъ сизге», — деп къачажакъ, дей. Олай адамлардан о вали адамлар, о сыйлы адамлар, о Аллагьгъа ювукъ болгъан адамлар къачажакъ оьзлеге тилеген адамлардан. Аллагь сакъласын. Ону учун, къардашлар, къабурланы сыйламагъа да герек, къабурланы таза юрютмеге де герек, къабурланы ирив юрютмеге де герек, къабурлагъа бармагъа да герек, ахыратны эсгерсин учун, оьлгенге енгиллик болгъан кюйде Аллагьгъа тилеме де тилеп, я Аллагь, къабурун генг эт де шону, тек байрам гюн деп айырма яхшы тюгюл. Гёрсетилинмей шариатда, наоборот, гёрсете Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзлер: «لا تجعلوا قبري عيدا», мени къабурумдан этмегиз, дей, ид, байрамлар. Ону учун бизге яратылмай байрам этме къабурлардан. والله تعالى أعلم. Сав болугъуз, Аллагь рази болсун, Аллагьу Таала пайдалы этсин.